aro ia account-ba add ka·na man·ja ine agane, aro maike tangkarira napgen account add ka·gija aro manderangni skani. Na·song knabo. WE card ingipa ra·seke ra·a apsan iare. Manderangni man·gniko cha·sote galaming. Da·o na·sima sakantian je video-ni clips-ko nikaha, ia video clips-ban ia somaini bako bilongen social media-o viral ong·aniko nikna gita man·enga. Aro na·sima sakantian Dr. Mukul Sangmani agangipa kattarangko knae uina gita aro ma·sina gita man·aha. Ba una agreba jean sing·doaniko dakengachim uan ada rik marak ong·a. Aro Dr. Mukul Sangmani aganchakaniko aro bini kattarangko na·simang knae uina gita aro ma·sina gita man·aha. Ia somaini bako bilongen election-ni somai ong·anigimin uan dingtang dingtang party dingtangrangni chonnikgrike roanirang ian ramram kattasa ong·aia. Aro ia Dr. Mukul Sangmani agangipa katta uan skang agangipade uan ong·achim aro ua gnigipa agangipara uan dingtang kattao agangipasa ong·achim. Iako uan jean opposition party-ni mande, ba opposition party-ni mande ong·jagenchim ong·oba, indike ramram mande ong·genchim ong·oba, iako kraenba aro iako ong·na ampilgija ba kra gita dike aganenba iako edit ka·e tarianiko ma·sina gita man·aha. Unigimin na·simang ianigimin maike chanchia aro maidake nika na·simang comments ka·enba aganatna gita man·gen. Unigimin iarangsan da·alni na·simangna uiatanide nisoenggipa sakantikon mitelbea.